Sekarang saya sudah sampai di base campnya Gunung Bongkok. Jadi tadi perjalanan sekitar 1 sampai 2 jam setengahan guys. Perjalanan juga macet dan jalannya jelek. Ya alhamdulillah lah kita sampai di sini. Cuacanya agak mendukung guys, jadi cuacanya nggak terlalu mendung dan ini cocok buat trekking. Kita sudah sampai di pos 2 pos Menslu. Jadi pendakian awal itu lumayan landai, jalurnya lumayan landai dan kita akan terus ke dalam. Mungkin jalurnya lebih ekstrim lagi guys. Jalurnya mulai menanjak guys, mulai naik nih jalurnya. Dominasi oleh hutan bambu, masih hutan bambu guys, masih landai, belum terlalu menanjak. Semakin ke dalam jalurnya semakin ekstrim dan kali ini didominasi oleh bebatuan terjal seperti ini guys. Dan ini di sini mulai ada tanjakan cukup ekstrim guys. Lihat, sini mulai ada tanjakan. Jalannya kembali ada tanjakan. Sebenarnya gunung ini tuh tidak terlalu tinggi, cuma tanjakan seperti ini yang bikin para pendaki cepat lelah. Tapi untungnya jalannya sudah dibikin jalan setapak kayak gini guys, jadi sedikit agak memudahkan para pendaki pemula untuk naik jalur pendaki seperti ini yang banyak menguras tenaga. Di sini mulai ada tanjakan seperti ini. Tanjakannya cuma lumayan curam guys, tapi ini belum seberapa. Di atas masih ada lagi yang lebih curam. Kita lanjut ke atas guys. Di sini mulai ada tanjakan seperti ini dan batu besar. Saya lihat tanjakannya mulai ekstrim guys. Ini tidak seberapa dan dosa-dosa saya. Jadi teman saya sudah di depan.
dan tinggal beberapa pos lagi kita mencapai tempat camp ataupun pos puncak 2. Guys, kita sudah sampai di area puncak 2. Ini areanya sangat luas, cukup buat ngecamp dan ya buat mendirikan tenda. Kita lihat areanya cukup luas guys. Puncak 2 ada petunjuk seperti ini, area camp datar 2. Berarti areanya ke sana. Sendirian saya, nggak ada orang. Kita lihat. Dan di sana di bawah itu ada puncak 2, tempat area ngecamp juga, tapi pemandangannya lebih indah. Benar-benar sendirian, nggak ada pendaki sama sekali. Dan teman saya juga masih di belakang. Apa saya yang terlalu cepat? Mudah-mudahan ini tidak ada apa-apa guys, karena view di sini benar-benar nggak ada orang sama sekali. Dan itu saya lihat ada jalan di bawah. Saya akan coba telusuri ke bawah guys. Mudah-mudahan ketemu jalan keluarnya. Kemudian saya turun duluan. Sini benar-benar nggak ada orang. Saya sendirian di sini guys. Masih menurun dan didominasi oleh bebatuan seperti ini. Kita akan coba turun dan cari tempat yang lumayan bagus buat ngecamp. Oke guys, alhamdulillah kita sampai di puncak 2, area camp 2, camp datar 2 guys. Wow, view-nya benar-benar sangat indah guys. Kita lihat area camp 2 puncak datar. Sudah sampai di puncak 2 Gunung Bongkok Karawang, Gunung Bongkok Purwakarta. Jadi ini area camp yang sangat disukai oleh para pendaki karena areanya juga sangat luas dan pemandangannya guys. Pemandangannya sangat indah. Guys, kita sampai guys.
Kejebak hujan guys. Nungguin continue. Guys, kejebak hujan. Itu udah baik bang. Hujan badai ini. Aduh. Tapi ini gak sepiro ya gitu kali sini. Ya guys, sebentar lagi kita akan nyampe ke puncak pertama. Perjalanannya sangat berbahaya sekali karena jalannya juga licin. Semalam habis diguyur hujan. Jadi buat kalian yang terpaksa melakukan perjalanan malam seperti ini, saya ingatkan lagi untuk berhati-hati karena sisi kanan kiri kita jurang, dan dengan kontur jalan yang nanjak serta licin seperti ini, itu rawan sekali kecelakaan. Dan kita lihat di atas sudah terlihat puncak pertama, Batu Tumpuk. Oh benar guys, kita pegangan ke tali seperti ini guys, karena jalannya didominasi oleh bebatuan kapur yang licin sekali ini, yang licin habis hujan. Jadi kita dikasih oleh orang base camp pegangan seperti ini. Oke guys, kita naik. Bismillah. Nah, itu sudah terlihat puncaknya guys. Oh, ini guys, puncak Batu Tumpuk. Dan alhamdulillah kita sampai di puncak. Alhamdulillah kita sampai di puncak dengan selamat. Kita langsung ke atas guys. Cak, becak.